las viejas me las tienen de inventadas. ¿Ya va a venir la troca otra vez para acá? Sí. El lunes, el domingo yo creo. Pero el tren que no estaba bien chiquito, Alfredo. El tren que pasaba ahí. No, todos están iguales. Pero y mire cómo va a caber en el... Es que le puedo buscar a él. La llanta para Están mirando aquí para allá, pero ya mirando de arriba tiene que estar, ¿verdad? Pero ahí se ven los